Kuv koj mus nrhiav nrhiav pog niam tej tsis pom, kuv txawm pog tim ab laug nce taj li, kuv pom tag tag peb ko, koj yog yam tus niag na koj yog dab las. Mus tag nrho roob npauj rau nrhiav, los nrhiav puag roob kuv hais tas. Nram lawv no rau ntawm kev nram hab na, yav tuaj mas. Yuav tas rov qab mus tas hais rov qab yuav dua. Coj kuv mab zos lawm nws ua los. Kheej laj li lawm, lag thiab. Txiv nyiaj tus tsuas qev ko yom. Tej ntawd tseem luag tias pab twg kho kho tes. Noj qhov hlob nrau tias lawm. Tsis yog twb tsis pub pas tee nkaus ni. Ua tiag tau lus, ua tiag. Nws tsis paub nws thiaj lus li yus, nws tsis tau hnab nws. Npwb tas peb tes ni. Dim tas yog kab lawm, kab nrau kuv tiag. Dais hluas kiag ua dais pab kas. Nyias twb nyias nrau zuj zus lawm, nyias twb nyias nrau nws hais tias nws heev, nws kwv tau li nws hais tias nws heev nqa. Ntxawg nyias twb xis nrau. Tus ntawd tsis tau mab siab ntawd tsis ua nws xij. Tus txhaj pab lawm kuv mam soob tus niag los. Soob tus niag txhaj txhaj qas tias lwm hnub mas lam kuv xuas nraim kwj deg lawm kuv tso. Kuv loo ua luag khiab dais. Lawv muag lawv nyiaj lawv nqes rau koj tib thiab. Nrau tiag. Bố con chỉ quay tự này. Ba con trai Trung Quốc. Ba con trai, một con gái. Ba con trai đi luôn. Ba con trai đi. Phab tsis poob laus li na. Me yaus, xav tias me yaus ntaus xwb, me yaus ntaus me ntsis me yaus quaj tiag. Xav tias nws nkag ua si ne me ntsis ib tug quaj ntag. Zaum nrau tiag thiab. Koj mus zam peb tshem na. Tsis tu lam hauv. Koj tus koj dhia nrau ob tug los. Xav sim zaum no nws twb tsis quaj lawm. Cov phaj twm laus xwb nrau heev tiag. Yog ab kub rau yog nrau ntsawm nrau tsis nrau khiav ntag. Mas tus maj tau yuav khiav khiav ntag tsis khiav kuj nrau ntag. Tus ua yeej yog nrau dej zoo nkauj thiab ua tsis nrau ntag. Mas siab tau mab lawm. Mas tau. Kuv ntsia lub paj niag. 8, 9 giờ đến đây. Lên, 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 lên. Nhanh lên. Nhanh lên.